ndandikhaze kuphela yenzintando yalo yakho Amen. Chapter 2. Incwadi kwibandla lase-Efesi. Ndiyayazi imisebenzi yakho nokubulaleka kwakho nomonde wakho nokuba ungenako ukubathola abanobubi nokuba wabalinga abathi bangabapostile bengengabo wabafumana bengamaxoki. See, chapter 2, we start with verse number 3. Chapter 2, verse 3. Uthwele unomonde, uthe ngenxa yegama lam wabulaleka, akwadinwa. Noko ndinale nto ngakuwe yokuba uthando lwakho lokuqala walushiyayo. Khumbula ngoko apho uwe usuka khona, uguquke, wenze imisebenzi yokuqala. Okanye ndoza kuwe kamsinya ndisishenxise isiphatho sesibane sakho endaweni yaso ukuba akuthanda uguquke. Kodwa unale ndawo yokuba uyithile imisebenzi yamaniko lawo endiyithileyo nam. Lowo unendlebe makayive into ayithethayo umoya kuwo amabandla. Lowo weyisayo ndiyakumnika ukuthi adle kumthi wobomi ophakathi kweparadisi kaThixo. Ukhona la eBhayibhelini kuthiwa ngomdikhoyo. Akho verse 5. La eBhayibhelini kuthiwa ngomdikhoyo verse 5. Verse 5 here. Verse 5. Awukhumbule indlela owawa waxa ngayo. Yahlukana nezono. Kuba ngendlela ukuhamba ngayo ekuqaleni. Ukuba akuguquki ziyakuza. Zisisuse isibane sakho endaweni yaso. Amen. Abuhlungu lamuhla. Hallelujah. Amazwi nami ngijikisana nawe ngqondwa ayingomazwi nandina athetha ngezinto ngoba ningcwele mina nabo kanti andisiboni sona. Amen. Hallelujah. Bathandekayo apha uthi uthetha nebandla ayingojoni lona othetha apha yena uJoni ngumbhali kodwa inkosi uYesu ngokwayo uqobo lwayo. Amen. Ithetha lamazwi ithi bhala. uJohn yena ebethunywa nje uba makacishilele kodwa ayingomazwi athethwa nguye, athethwa inkosi yethu uYesu uqobo lwayo. Amen. Ulibhala ke balele libandla lase-Efesi. Uyazibaka izinto kwaye naze xa esizafika athi apha ku number 5 napha ku number 3 athethe ngendlela umuntu asuke ngayo kwindawo ebekuyo. Malibonge igama lenkosi. Amen. Sesendiyagqiba ushumayela abathandekayo ndizuba mntu. Uthi khawukhumbule indlela owe wathi bhaxa. Awuwanga nje kodwa uwe wathi bhaxa. Amen. Ekuweni kwakho ukona ukuwa nje ukhawuleze uphakame kodwa xa uthiwa uwe wathi bhaxa ithi loo nto uwe wafisose wahlala phansi okanye ndim lo utoleka isiphosa wrong. Mayibonge inkosi. Kuthiwa khumbula ukuwa kwakho ngoba uwe bhaxa. Amen.
Uwenjani bathandekayo? Uwebhaqa. Kodwa ke khawukhumbule indlela okay wamthanda ngayo uThixo. Uba ubutheni nakanene ekuqalekeni. Amen. Ungekafika ixesha lesiwo ubunjani ekuqalekeni. Amazwi la athethwa emntwini, not emntwini wonke, kodwa emntwini obethe wanohambo noThixo. Amen. Ngiyayiphinda. Lamazwi athetha emntwini owazanayo noThixo. Amen. Kuthiwa khumbula ekuqalekeni. Amen. Ubutheni na ukuhamba nami nokundithanda. Waze wawo wathi bhaqa kuweni kwakho, awawanje kodwa wasose wathi bhaqa. Amanye amazwi wafumana indlela yokuzenelisa engeyongo leyawa usonela ngayo. Wafumana amacebo wokukhonza uThixo angamanye ekungayongo leyandlela wawuyinikiwe yokukhonza uThixo. Wazonelisa ngoba sowuwe wathini? Wathi bhaqa. Wasoze wahlala. Noma uhleli nje nawe uyazibona uba uhleli and so satisfied ngoku. Kodwa kunzenomenezela abathandekayo. Zomenezela into ethi khumbula ubuthene ekuqalekeni before ube kule ndawo kuyo namhlanje. Anizuchaza i-details bathandekayo. Kodwa into endiyaziyo inye, ibandla lelikaThixo nabantu ngabakabantu abakaThixo futhi akukho nanye into engafihlakala kubantu. uThixo yonke into ingafihlakala kuthatha umfundisi, ingafihlakala kwi-governing body, ingafihlakala kumagolozi, ifihlakale ebavangelini nakwi-worship team, ifihlakale nakwi-intercessor. Kodwa kukhona lo ingeke ikwazi ufihlakala kuye, uThixo. Malibonge igama lenkosi uYesu. Bathandekayo ndisenje nento esimpuli. Uba khawubuye nesazeleni sakho ukhumbule ukubambana kwakho noThixo. Ukhumbule ixesha ubukhe wanalo noThixo. Yabona ngoku sowuphethe isimodeli ngoku. Sowunamathile, sowunendlela ezithile owenza ngazo ukuze ibe suitable indlela yakho yokukhona. Kodwa ubunjani ekuqalekeni ukudibana kwakho noThixo? Ubuphefumlelwe ngantoni? Namhlanje nje ibinyaniso nje seyingube vange nje seyisenziwa ikwazi ungena kakuhle ebantwini. Ubufumene intoni wena ekuqalekeni? Uphindiswe intoni? Wakhutshwa intoni esonweni? Ubona wakususa esonweni wathi yeka isono wasiyeka. Kubona ophinde wathi isono asinamandla ngoba singabulala kwathiwa igrace ingakuthwala ithini yokufikisa ezulwini. Kubaluze naleyo nto ngoba ingothini ingqondo zabantu. Izokhumbuza ibandla elazana nenkosi uYesu. Ibandla elike lambona uThixo. Khumbula yini ude uwe uthi bhaqa ude uzikonsole uba namazwi ozikonsole ngoba abantu alizukubeka ndithi mathethe nani boyika abantu basebekwe bathi bhaqa xa kuthetha izinto bathanda usibizela iBhayibhile study balungiselela nto uzilungiselela. Anikhubeki mina ndithi anibizi iBhayibhile study. Amen. Ukuze nithi nilungiselele kule nto theni i-understand le nto. Anihlelanga senza umzekelo le nihleli kuyo. Kwenzela nifumane amazwi aza-encourage kwenzela kuzokhula i-generation ye-vibe, abantu be-emotions, abantu abazakhonza uThixo nge-emotions bangazali naThixo, abantu abanespirit esiphezulu. Kodwa xa seliwe emthandazweni kuyobanjwana noThixo abekho. Abantu abangamaziyo uThixo, abazicawe neprogram yabo, abakwaziyo ukugida kamnandi kodwa bengazali nabantu
noThixo. Abantu abagundi be-ideas zokwenza izinto uba siprogress sibheke phambili kodwa bengazani nabani noThixo. Namhlanje ndizothi khumbula wena uthe wazana noThixo, ubuyele esitendini sakho. Khumbula uguquke isibane singekashenxiswa, ngoba konke ukutholalate kwakho uThixo uyabona uba ungumntu onamandla, futhi uzinikele, usaqhubeka usekhona endlini yakhe, futhi uyanyamezela izinto uyabatholalate abantu nobubi babo. Umhle ngumzangwana omhle onyomekayo emehlweni abantu, kodwa izulu sezulu lona liyangakaza ububi ubumntu wabo. Abantu bayakubona bona, bayavuma, nemisebenzi yakho iyancomeka, futhi uyanyamezela, uyakwazi nobacikitha. Omakholwa kabesethi ngathi bangamakholwa, ubafumane bengengawo, kodwa izulu lithini ngawe namhlanje? Adam, where are you? Usekhona ensimini kodwa uThixo akakuboni, usazimela ensimini kodwa ubona, ukhona apha ecaweni awubona. Uyabizwa uphi Adam? Sabela. Uyabizwa uphi Adam? Sabela. Ngoba uThixo uyakubiza, uyabizwa. uThixo uyakubiza, sabela. Uyenza ikhulu inhliziyo yakho, guquka kwenzela uzoncedwa nguThixo. Yini kodwa sasesketchini kodwa sifike ngesketchini. Sasiyasisketch ukhona. Utheni ukusindiswa yasisketch yayinto yamabali nje. Sake saqhuba isketch uba hayi sizawuthi sithi kayeze kamuhle ukhiphe ukubeka ngale ndlela, sizawuthi sithi kuzoba shushu. Yintoni eshushu engekho? Sishushubezwa yintoni bathandekayo uThixo bayengekho? Yintoni esivisa mnandi ekholweni kasingadibelanga nomoya ingcwele ecaweni? Yintoni? Hayi bengibuza. Khumbula uguquke, zicikide emveni kokuthi ucele intoni emveni koko uncedo lusekhona endlini kaThixo, kodwa umntu uzibona yena acele ntoni? Uncedo. Incedeni, iphuncukile izembe lami, seligqibele nihamba kakuhle. Yini sosuqhubeka ube ngumuntu wecawe ngathi uliwisile xolo bakhona basewisile. Ube ngathi umuntu wecawe usindisiwe, soka ngumuntu wecawe nokuthandaza kwakho njengoba wawuthetha ngelinye. Uhambe iprogram uzokwenza nje amasiko uyakholwa, futhi uThixo uyakuvuma uba uyaqhaida futhi uyanikela. Futhi ufaithful kwizinto ezicelwayo. Iyavunywa loo nto ngani, kodwa uThixo ufuna i-divine connection nawe le ebenayo. Isekhona na inhlanzi le idibanisanayo? Okanye intambo seyiqhawukile? Uqhubeka njani intambo iqhawukile? Yini kodwa bawuzawuqhubeka u-active intambo iqhawukile uzokwenzela abantu? Kodwa abantu kabeqhubeka nawe uqhubeka ngoba into yenza uyenzela abantu, awusayenzela iThixo, ngoba uyayazi uba yaqhawuka intambo. Zonke into endizithetha kandizichithi zinhle, uThixo uyazimina, uyavuyiswa yimisebenzi, uyavuyiswa kunyamezela, kodwa kukho nale ndawo yoba efuna ukwazana nawe personal, i-personal encounter le ebethe wanayo nawe.
ingasekhoyo namhlanje. Nangoba yakho into uyivakana base ufike ecaweni. Xa uwedwa phaa kwakho akho nto oyivayo, nawe uyayazi akho nto oyivayo, ungumntu noba sowuthandaza ungumntu. Yonke into eyenzayo ungumntu, kodwa ibangathi ikhona into endikritikriti xa usithi i-worship team ingathi iyabasa apha ingoma ngoba awunabo ubudlelwane, uxhomekeke kwi-cooperating anointing. Ugqobo lusebenza ngenxa kakuhle ngelibandla. Inkolo nguzimele bathandela, uyazimela umntu ekholweni. Inkolo yiyo uzungaqhathwa ulahleliswe utyelwe nemali. Yazana noThixo. Nibaninza hayi ngithetha nani bangelela ngithethe nasitulo nibaninzi uThixo niyamkhonza kodwa uninzi lwenu yalahleka intaba. Ugesa akasaxhumani ngoku uThixo uhlutshwa yilo luthando lwezipho kodwa lungasuki enhliziyweni. Ngoba xa ungaxhumananga noThixo uzamva, kodwa ayo nhliziyo ngoba into endiyazi ngumoya ongcwele okwenza ube nothando olusuka enhliziyweni kubani kuThixo. Uzamva uzenze zonke izinto ezenziwayo, kodwa iyafuneka into yoba ube nomoya ungaqhathwa. Yino enje uhlale ekhanga abantu abanomoya, abantu abakonektayo noThixo, bathethe noThixo, bave izinto zaphezulu, abaxoxele uThixo, aphinde abaxoxele sebesezindlini zabo. Wena akho kwanto oyivayo ukhona phakathi kwabo. Sonke wazixolela wazamkela bandinje mna. Hayi kuthabanga, ndinje mna. Ndizokwazi. Sethana abantu abatsha badibena ndizokwazi ngoba kaloku ndinje. Uzamkele ngoba uwe wathini? Wathi bhaqa. Yenza intando yakho Thixo. Akuncedanga nto singazinxibe esuti sibe bahle sibe nazo zonke izinto abantu basiphuse i-connection nomoya oyingcwele ibandla liyafa. Andiphindi uba i-divine connection asinayo silibandla ibandla liyafa. Akuncedanga singahlabelela sizinhle siqhaqhalaze ngamazwi amnandi sinyuke ube abahlabeleli kodwa ingekho i-divine connection nomoya oyingcwele ibandla liyafa. Ngoba umnikazi webandla ngumoya oyingcwele. Abanazo sawusikela imoto kusikela imitshato yonke ibisikelelwe kodwa kwalahleka umoya. Andike sakhiweni ndithe free individual a divine connection. Induty yethu leyo bathandekayo uba ubani nobani ahlale ikhangele yakhe inkolo khona zonke uba ndizime njani mna noThixo. Adlule ekunqomeni kwethu aseqhobeni kwethu izandla ayojonga indaba yakhe yokukholwa. Lizothi ibandla lithini? Liphile. Ngoba ibandla ndim nawe kasesibuye. uKristu sishukuma kuye sihlele sikuye. Yonke into esiyenzayo siyenza sikuye. Siyenza ngezabo kasibuye nangezihlabo zikamoya xa sikuye. Kodwa xa sisesakhiweni singekho kuKristu siyasinda. Ilunga lelo ndithetha nabo kuyandikhubekisa. Ngoba ndiyazi bayenza kakhulu. Yenza intando yakho Thixo izinikela wena nje Nkosi. Iya ngokuzicikida into yokholwa. Bathandekayo awukholelwa ukuba ndikholelwa nkosikazi wam, ndikholelwa ukuba ngenye imini nam ndiyofika ezulwini. Awukholelwa abantwana bakho namtshato wakho, awukholelwa nabandlokholza kulo. Le nto lena uzawufika uzimele phambi koThixo. Thixo wenzela abantu ifeyva, wenzela into ifeyva. Hayi
sekuya kuzothandazwa awuzange uthandazela uba ndibe happy sisini andikwenza into yokuthandaza kwakho ngoba uthandazelina asezanga mntwini kodwa sisekumnikazi welecawe umoya oyingcwele kasingadityaniswanga nomnikazi womzi izawuba khona ingxaki sizawugilana kasingadibana nomnikazi womzi sizawuba noqhubu kasilahlekelwe sizinto sizawuxabana phakule nawushumela ubunye lize lidinwe uba simfuna umoya kho bunye buzoba khona ngakukho amane nifuna usenza izinto zenyama ngoba ningafuni umoya nithi hayi akayibuya mangayenza akayi-atenda akayihoyi into yam ngoba ufuna ukwenzelwa kule nto yam sisi noba uzama ngoba senzela into ekugqibeleni Thixo lo simkhonzayo ingododa abantu abakhonzela babathanda abantu abazithandisa ngokhona akanothemba ndaboma umuntu ozithandisayo ngokhona ofuna unqina noncono akanothemba kakhulu uthanda abantu lo mntu lo ufuna nje igama lakhe livele lilihle kodwa engazananga noKristu Yesu yenza intando yakho Thixo ndengakumba yakho endiyitshintsha le nto ndiyithethayo babe liyangumlo kwam kangelitsho ndizulitshintsha ndithi uyabanga ndithi uyabanga awumanga ndaweni yakho noThixo uyasifokisa uyasiphatha uyasibrawuza awumanga ndaweni noThixo nditsho nyambi ewe nditsho utshonga xa ume ndaweni noThixo akho ndikhubekisayo inyani isimnandi xa uhleli kuThixo kodwa into ekhubekisayo ngabantu abawe bathi bhanka bayakhubeka bafuna sibuye kwimitha kamoya sizongqina izinto zabo zenyama emotions zabo sizothethelela bona ecaweni anawuthethelela mntu mna makabuzithethele awuzuthethelwa ndim umosha icawa ogqiba kwam mfuna ndiqume loo nto yakho mna thetha hayi suka sithethele ngokwakho ewe nditsho imbi le nto ndithetha unam ndiyayazi yenza intando yakho Thixo izinikela wena yonceda ntoni into basiwanga wandise abantu bona belahleka uThixo elahleka ebandleni abantu bengamazi uThixo sibe siketliwa ngawani ngathi inyaniso engeyiyo akholodwa ndakolodo apha sikengile lokokosa abantu akho mntu nomntu futhi abantu nokaThixo nam nokaThixo andingomntwana Ndlela sikokosa abantu bayuxelela abantu uyamosha uyaboxa akholwa kanje umuntu uyasindiswa amkela uYesu ogqiba bathi asimbeke izandla bakade amamkela umoya agcwaliswe ngamandla bakamoya ongcwele ngoba ilizwi lenkosi kwincwadi baseRoma uvesi number 9 uhambe uyomfunda uyakucela uba awunayo umoya kaKristu awungowakhe uthi iBhayibhile uthi iBhayibhile utolike yona ngalondlela yakho ufuna ngayo aniyifundi kanifundele levesi ndithetha ngayo bawuthi abantu bathukile ecaweni funda ivesi unamboni uvesi 9 abaseRoma chapter 8 uvesi 9 kakonto ongasifundela asibuyi kumoya asizi asibuyi asijika asizi obantu abade bawinwa abanye bahla kwimitha babuya bazo-accommodate babuya bazogogosa bazonesa abantu behlela amaqandeni abolileyo abantu bengafuna uphakama bakhonza uThixo bazofuthumeza into engekhoyo ebantwini
Ufana wayifunda ngifuna uyifunda. Nize nani bayithini? Uthi iBhayibheli akuchonga. Ithini iBhayibheli? Ithini iBhayibheli bathandekayo? iBhayibheli inkolo ubhaliwe lapha eBhayibhelini. Nihambe ke niyodiscussa niconsolane. Niconsolane, nihlalisane ngale ndlela nithanda uhlala ngayo. Nenze zonke nto ngoba ibandla niyanosha, niyaqokosana, nikokosana ii-emotions. Awavela amakholwa agxenye nawazana noThixo ngoba niyanesana nalo utetemayo ungafuna ukomelela enkosini. Niyamkokosa niloko nithuthuzela abantu, nibathuthuzelele ebuxokini bazalwane. Asizucela loo nto apha itsho. Uyobathuthuzela wena mthuthuzela. Uthi hayi laa vesi ndingathethi loo nto itshilo ite awungowakhe. Kunzima ukukholwa nje kukhululeke. Ngokuthi usakhululekile kukhona abantu abakhuleka nje kuba uske wakholwa wakhululeka. Uske wakholwa nje wakhuleka ngasithandela uKristu bakhubeke nje ukuzithandele uKristu. Nongakholwa babefike benje bethande uKristu kanje. Baphuma amazinyo baluma ngesini ngoku. Yaqoba wasozakhulu. Usisi, wayinga inyani sizayithetha uqhubeke uguquke uthi ube likholwe eligenuine. Ngoba namhlanje sinevangeli ye-emotion yomtsibatsiko, umqhumaqhumo kamnandi wesimodeli nehlabathi liyabizwa liza phakathi kwethu yonke into iwangawanga ngeke uyazi. Abantu bangena ezicaweni babizekile benzeka nje into ekhoyo i-chaos yodwa ngoba inyani abantu bayifuna. uYesu usenhliziyweni. Anothutuzelana. Laphathe. Ndiyabana anothutuzelana. Abefika bena ubathutuzela. Bathutuzela. Tuzelanani niqhathane nilahlekisane ningafuni inyani abizikwazana noThixo. Awangena ezulwini amagwala. Amathala wafika Nkosi yakhona. Thengisani nina ngenyani thina sisayibeka oko. Kumbula ngoba uwe wathi bhaxa. Abakuhleli niyangawuhleli kuyo. Uyayazi bayise. Awe yaphuma kudala. Wathenda nje service awe yaphuma kudala babekho inkonzo isekho. Wonke uneduty yozimela bathandekayo. Wonke ubani uyaziyela ikhuselo ladzabuka. Akusangeni mpristi wonke wamkela uYesu babe inkosi nomsindisi wempilo yakhe. Siyaziyela kuyingcwele yengcwele. Fike sithi bekudala. Asisadingi unqinelo sasikwinelo. Wafika kuYesu. Wasifela amachazuki ikhuselele ngesiphambanweni. Bazonke izoni nezahluleki nababulali nabakhafuni bazawuziya nabawoxoxa indaba yabo noThixo. Abanothukuzelana nithi abafundanga kakade ndifundanga. Fanele uthetha kanje. Babadlala irayithi walibeke kanjani ulonyaka loo uyithethayo irayithi kokwena. Asikuxoxa asizubuzana ngoba ufuna uyikhokhasa angoyikhokhasa kodwa sizawuphinda siyithethe. Yana waloo nto lo. Oyijika oyifake isupu ibe nesipayisi inyaniso. Unahayi makoloza
approach. Approach, kwenza le. Yakwenza ntoni approach? Inyani njengoba ikhathi. Approach izakwenza ntoni approach? Isizathu approach idileki. Kunini isizathu abantu bacengele konini uthethe naye. Inceda ntoni loo nto leyo? Thina sakholwa usiba ulusalobola nomntana wakho manifike babazalwane bakholwa abadala. Aniyenzi nina loo nto ngoba vele niyoyikala. Satheni sincokola kude banomzana wethu funeka uguga sibhedisa ukuthi ube nomoya ayikho right le yakho yokungabi namoya. Nisitshomi abanye banomoya abanye abanaye yiyo le nto iyiwanga anincedisane ekholweni nina. Niyafelana ufe. Ewe niyaqhubekelana. Ukuxelelwa nje ngoba umuntu ukulisa umntana omdala xa wena athi yenzani wam kaloku unamkela nini umoya funeka sinyuke singene noba yi-2 days. Aninayo nina loo nto. Ndithi aninayo nina loo nto. Nibukani ubuhle qha. Vele umntana komane sikimoto entsha uzowulenza okuhlenga kwi-status kuthi uJehova wenzile uphi umoya. Ewe wenzile kodwa udibana naye nini umoya kwenzele sizomthemba ngoba umuntu olahlekele nomoya ongcwele akalothemba. Abonyulwa nobonyulwa ngokweBhayibhile uba beyikomiti ubengenamoya. Amadoda atholiswe ngumoya ongcwele ukuzenza umsebenzi kaThixo. Uyathembakala umuntu ke nomoya. Abanye bayawudla umoya uyadliwa nilapho. Yayazi umoya uyawudla bawusheba abantu. Lapho manje bathandaza izamane nabatsha abindirishe aqala athethe ngezinye ezintsha. Xa ebuye esikolweni sewutyile sewunekhatha sekunzima nokucula ingoma. Kunzima nongqina womnini uTeko utyile ushebile. Shebumoya. Namhlanje nabawushebileyo bafana nabangawushebanga. Ibandla kuthiwa nina ningabantu abanye niyafana niyalingana niyathini. Bathandeka asokulingana nomntu onomoya ungenamoya ubuqobo. Yabina ndithi asoze noba singabantwana bomntu omnye kodwa masigcwaliswe sonke. Utata wethu nomama wethu mnye osikhokelela kuThixo. And into abayithethayo umoya ngaphandle kwakhe ibandla liyasafa. Wena ufuna usifanisa nathi ngathi ufuna bazathuluzela ke bona ngathi ngabazali abazothetha nje ngawo. Ngomzali umntana wemfana ixele inyani yalapha ekhaya. Asenje ndixele inyani umntakwethu yalapha ekhaya. Awuxele umntakwenu inyani umqondisi. Uyathanda futhi omdala ubona uyagoloza. Umntakwethu ayihambi kanje nditsho. Ndithi ayihambi kanje le nqwelo yalapha ekhaya. Ijikwa nini? Niyalijika elibandla abathandekayo niyalijika elibandla niyalijika. Nina Una spericato. Anendlela nijika ngayo elibandla abathande niyalibosha sawubona abantu bebesenza izinto esingazaziyo apha ngoba nina niyakhomodeyitha nento engeyongo ngoba ninifuna umoya nicikithe izinto ezizayo ebandleni nivuma zonke nilimoshe ibandla likaThixo. Inyaniso ithi kweli bandla laseFilipi xa ungenayo umoya awugqibelelanga. Xa ungadibenanga nomoya ongcwele apha eFilipi awugqibelelanga. Ndinoba andiwazi ngamanye amabandla ndithi apha kweli abapostile awungomzalwane ogqibeleleyo xa ungenayo umoya. Noba ungajonga iconstitution yale cawe ithi uwabhabhatiswa nini na ngomoya ongcwele. Ngoba umoya ongcwele yinto efanele ube naye xa ulikholwa leli bandla. Yebo ukusixokozela usikotela iBhayibhile ulungiselela isimo sakho sothi ibhaxa.
amen. Nimamele nje lento ngiyithethayo. Ndithi bathandekayo bandla laseBethel Mission Center. Umoya is the king of ibandla likaKristu. Umoya ibandla lashiwa naye. Mhlazana uYesu ehamba azangashiya ibandla kuPetros nakuPawulos umpostili. Kodwa ibandla walishiya umoya oyingcwele. Wathi umoya ongcwele uzawuhlala nabantu nebandla athi alifundise, alihambise, aliqondise, alikhuze. Asikukhuza sikhuze lebhlukwe le. Edolobheni leyo sikhuze ibhlukwe ekhona ethetha ngelwimi. Hayi bathandeka samusimosha. Aloku thina singasamkelanga siHebhere thina samkelanga silungu. Samkele uYesu singamakhosi. Nayikona ngokuleyo nto leyo. Ngoba nazi nawufaka ezinye izinto ezingangeni indawo. Uyayazi imveli yakho nje nawe before yonke into ithi izinto zitshintshe. Emakhayeni ethu abosisi bethu abadala bebethi kabeyenza inkotoyini ayoyiba ibhlukwe phi. Athethi ngasiganga isinxibo senze umsekelo. Anibese bangakhubeki. Ayoyifihla emva kwethu uzayoyinxibela emva kwethu. Abale khona ayebuye ngoba ngabazali akasanyiba amabhlukwe. Anyazi lona. Siyazi lona thina lonke nje besiyibonile. Kodwa andikho apha into endiyishoyo ukuthi uwe utheni ulahlekele ungumntu zijonge ndithi ngapha kuwe zijonge ungumntu ndithi ungumntu akekho umoya ungumntu uyazazi na ungumntu nangoku uyakhetha ii-emotions uyaqhubeka njengoba ndithetha ngoba ungumntu ndithetha emntwini. Besikhumele amelani bangcwele ibandla lalishintsha aliqali namhlanje ibandla utshintsha ibandla ufunda iBhayibheli incwadi yeGenesis ibandla lishintshe mhlazana uAdam ibandla liphelela ngoba ibandla liphelelanga kwakunothiwa ngotata bodwa lithe kaliphelela ibandla incwadi yeGenesis kufika uEva nizokwazi ukuthathisa izinto bit by bit kodwa waqala uSathane wafika ngoba uyalibona ngoba ibandla baliyathini liyaphelela. NoKristu wayesenza umzekelo ukuthi thina abatshatileyo uthi ithanda inkosikazi yakho unconditional ne njengoba uKristu etheni elithanda ibandla lathi kaliphelelwa ibandla eBhayibhelini wavela umshumayeli wesibini inyoka washumayela uThixo wathi okuthile nokuthile akuthini akwenziwa phi apha ebandleni kwavela umshumayeli wesibini ophethe ivangeli etheni lena sikuyo namhlanje isixabileyo isilwisana abantu isixabanisa nenkokheli isixabanisa nabo bonke abantu nabahlali basekuhlaleni siyaxabana ngenxa yoba ivangeli eshunyelweyo kufike into esithi uthe kalidlile nizawufana awuzufa just that uzawuqika uzaba ngumntu we-knowledge andinamoni nayo i-knowledge ndingandiphenduka kuzo zonke nto ndizithethayo ngoba i-knowledge sometimes iyakuthatha iyofaka ehlathini kodwa intsindiso bathandekayo ayenzwanga ngokobulumko nokokuhlakanipha kwesifilosofers intsindiso yenziwe yani yakubugaxa xa ufuna uhamba noNthixo yiba ligaxa sulifake entloko ike angithethe uThixo akathani isebenzise ngoba ninengqondo ethi uthi kweza kufundiswa awunovela uqala ubeke izandla awunovela uqala uthini kodwa umoya uthini yena xa ungumntu kamoya you pass istage sedoctrine yayibiza kanjalo idoctrine ngoba idoctrine iyakulimitha is like these walls ngaleni idoctrine kodwa umuntu kamoya ngobe umuntu okubekiswayo ubona izinto eziinterestayo aluvula ucaba kakhobo keboneni into amxelela ukuthi uyayibona lento ingaka kodwa umuntu wedoctrine ulimited nabo umuntu wedoctrine
wepulpit umuntu ethetha ehluntu ayebantwini umuntu wedoctrine yonke into uyifuna ngoba le ndlela ebeyifundiswe ngayo. Umuntu wedoctrine yalapha enkonzweni faith mission eshumayela uzoshumayela is-faith mission. Abizwe kwenye indawo yoshumayela angakwazi ukushumayela ilizwi njengoba linjalo ngoba into yakhe limited. Uhamba nge-boundaries. Njengabafana sibephilisa uYesu uthi ikhani nidle ngoba nilambile bayavela abafana sibathi badla njani bengahlambanisana ngoba ngokomthetho wethu thina ukuba adle engakhange ahlambe izandla kuthiwa abafana sikuYesu. Namhlanje sinabantu abanjalo abendlini kaThixo abaphikisa izinto zikamoya ngoba bengazami naye ngesazicawe. Khumbula ngizomemezela ndithi ngizomemezela khumbula sizawuthandaza ngala mazwi ade kawuphakame kuyona ohleli kawusuka apami kuyona ohleli uThixo uyakuphinga izulu liyaqaza lo nyaka just igospel eyosulelayo lo nyaka wokujobha uzawujobha ngantoni ngoba ayikho naleya wawunayo into ngumuntu uzawujobha ngobuntu esaqaba libandla lenyanga ugcona nalibandla lenyanga abantu bejobha nangenyanga asifuni lolo sifuna abantu abazojobha nangento kaThixo abantu uzoba yenzalwana liyisa siqhumeke ngoba isibane esisiqinile iparafini yami yonkinqwa ibe khona. Sifuna abantu abazosithuma emaphonsini abazosikhupha kwi-comfort zone kube makiwe asiyohomba namabhoti ngoba nisike nophona nisike nonwaba nisike nanethezeka kwamnandi kunukhona nangamfuni uThixo esenokufumaneka. Nyaka wokujobha Joba bethu ubele Joba bethu benokuthuka ungathi umzalwana onameva uthi noma kuthela imali uqhume ngoba nobubona umzalwane nje kudalisa uyithatha ube personal ulungelo ungadotshwa ngabantu benyama khawufuna udotshwa ngabantu bakaThixo ningafuni ukunxila iwayini enxilisayo kodwa kanifuna ukugcwaliswa ngumoya ongcwele. Personal ability. Nothing personal. I the personal. Personal. Funa umoya lisekhona ixesha bathandekayo. Yini bodwa abavele yini bodwa bathandekayo zawo iziprofeto zanamandla abantu baphola abasembolweni. Funa umoya masibi makhulu kodwa funa umoya. Ukugubeka onzolo omona inqala okuhleka okukhexeza imisebenzi yenyama okungafuni ukucetyiswa okungafuni uba discipline inyama kodwa abantu bakamoya kuthi kuthethwa kakhala besithi inkosi isize kuthi kuthethwa kamnandi besithi inkosi nabo bethetha kamnandi ayikwazi azoyimaintaina nale nto bayithetha kamnandi ngabo umbuka manje uhlale nexhala eqhinele kwimida
Kodwa umuntu wenyama umbone sokha amaxhaka nje singathi nje mntako manje wenza into ethile okha amaxhaka umfana obethethe noba atsho uyambona nje bayo he's so proud. Kodwa umuntu kamoya uloku ezixuthile ezithobile elangazelela ukwazana noThixo nokuba afunyanwe kuThixo ngamaxesha onke kwizimo zonke akanasizini noba isizini inzima. Amen. Ndithi noba injani isizini noba inzima ufuna ufunyanwa ephi ekuThixo. Bathandelayo siyahamba siyidabula inhlambo asikholwa ndiyayazi leyo nto leyo. Nothi awutendele iminyaka senhlambo hayibo nawe uyazibona iseyo ndlango le kodwa nawe sowuentertain sisimo ophila kuso. Uwe wathi bhaxa wathi waba wanendlela yo-entertain i-situation yakho yongafuna ukuthi udibane noThixo. Njengoba sifika nale challenge yokuthi uyafuna uyaqhubeka nawe inhliziyo yakho ibuhlungu ingathi akagqibi lo magoloza akhe ahlale phansi. Ibuhlungu ndithetha kabuhlungu. Ngathi akade ahlale phansi lo mfana hey yangilimaza le bayithethayo upersonal great. Manibonke igama lenkosi uYesu. Esifelayo. Thixo wasithandayo. Othanda abantu bonke angabonke abantu bangafika baxhumane naye bafikelele kumazini bayazi ngenyaniso. Kungabikho kuyinkedama ongazaniyo nodada wakhe. Lento yonke bathandekayo yenziwa umoya oyingcwele. Ayenziwa ngumuntu kodwa yenziwa ngubani? Umoya oyingcwele. Umsebenzi kaTata umfundisi umile yena phambi koThixo naphambi kwethu ukuze asicengele kuThixo ngemithandazo enomnqweno oba Thixo nabo mabaxhumane nawo bafike kule ndawo ndifike kuyo. Abamelanga usingqengqezele izono zethu ngoba lagqabuka ikhusela uba nathi masiyofika. Yena uyiasha yeli bandla likaKristu uba siyofika kuye. Christ of this day. Sizawuthandaza. Awunganedluli Jesu amazwi amihela ubabisa awizwe nami ulowo nalowo kumele aziyela yofika. Athi xa ngakubabisa abanye Nkosi sicela undive nami namhlanje iSunday yokuqala ka-2025 yini Thixo iSunday yokuqala ka-2025 sengathi Nkosi ndingaphakama kule ndawo sengathi nalabo bakhona nabantu abanayo loo ntlungu yokusibona uba bahleli ndawoni sengathi Nkosi namhlanje isandla sakho singafika phezu kwempilo yakho sengathi ndingaphakama kule ndawo ndibuyele emandleni. Sengathi ndingaphakama kule ndawo endihleli kuyo Thixo. Unyaka usaqala Jehova. Unyaka usaqala Nkulunkulu. Unyaka usaqala amandla wami Thixo. Uloyisodo wami moya omngcwele. Umthandazo wami umhlabelelo wami yonke intshisakalo yonke into yamenyiwe lutshaba sengathi Nkosi unyaka uqala ungandiva nami ngoshana oshanda labakholwa ngoshana masoni ungane
ungandehluli Jesu, ungandehluli Jesu, ungandehluli, ungandehluli. Oh, ungandehluli. Ungandehluli moyingcwele, ungandehluli. Kana bubabiza abantu bakho moyingcwele ungandehluli, moyingcwele ungandehluli, moyingcwele ungandehluli. Lebo shamande lebo saya. Izwa mazwi ami, izwa mazwi ami. Mora bashanda la bakorobo shekete, izwa mazwi ami. Izwa mazwi ami, izwa mazwi ami Jesu, izwa mazwi ami Jesu. Lebo shamande lebo saya mania la bakori bahanta. Ena katini pala sevianto.